Не взаг нӕ хӕзна. Дзӕуджыхъӕуы ӕртындӕсӕм скъолайы ацыд ирон ӕвзагӕй олимпиадӕйы регионалон къӕпхӕн. Сӕ цӕттӕдзинад цы равдыстой нӕ республикӕйы ирон ӕвзаг хуыздӕр чи зоны, уыцы скъоладзаутӕ. Мадзал куыд ацыд, уый федта нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Бакӕсут ма, ам цыдӕриддӕр ис, уыдон лӕмбынӕг байдзаг кӕндзыстут, ныффысдзыстут сӕ хорз. Ӕппындӕр ма цӕуыл тыхсут, ис Хӕслӕвӕрдтыл бакусыны размӕ скъоладзаутӕ лӕмбынӕг хъусынц фӕстаг амынддзинӕдтӕм. Уӕвгӕ ацы лыстӕгдзинӕдтӕ сӕ ахуыргӕнджытимӕ иумӕ дыууӕ хатты не сфӕлхатт кодтой. Регионалон къӕпхӕнмӕ рахизыны размӕ сӕ цӕттӕдзинад равдыстой скъолайы ӕмӕ муниципалон ӕмвӕзадыл. Уыдысты хуыздӕрты хсӕн. Фӕлӕ абон алы сывӕллон дӕр йӕхиуыл ӕвӕры уӕлдай хӕс. Хъуамӕ рамбулон, тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй мӕ скъолайы куыд ма ахуыр кӕнынц, уый хъуамӕ равдисон. Олимпиадӕйы цыдмӕ алы къласы дӕр йӕ хъус дары ӕндӕр предметы ахуыргӕнӕг. Ӕппӕт хӕслӕвӕрдтӕ дӕр арӕзт ӕрцыдысты скъолайы цы ӕрмӕг рацыдысты, ууыл ӕнцайгӕйӕ. Зӕгъын ма хъӕуы уый ӕмӕ мадзалы хицӕнӕй архайынц ирон ӕвзаг мадӕлон кӕмӕн нӕу, фӕлӕ йӕ хорз чи зоны, уыдон дӕр. Хӕслӕвӕрдтӕ фылдӕр сты тестыты хуызы. Хъӕуы ма нывӕцӕн ныффыссын дӕр. Хӕслӕвӕрдтыл ахъуыды кӕнынмӕ алкӕмӕн дӕр лӕвӕрд ис ӕртӕ сахатмӕ ӕввахс. Ис дзы ахӕм ахуырдзаутӕ, дыккаг ӕвзаг кӕмӕн у, уый, ӕмӕ уыдоны къордтӕ сты не владеющие кӕй хонӕм уырыссаг, уырыссагау уыдон. Уыдон дӕр ахуыр кӕнынц ӕнӕмӕнгӕй ахӕм олимпиадӕтӕ дӕттынц сывӕллӕттӕн, фыццаджыдӕр сӕ разӕнгард кӕнынц мадӕлон ӕвзаг уарзынмӕ. Ӕмӕ нӕ чи нӕ зоны ирон ӕвзаг, уыдоны дӕр разӕнгард кӕны. Ирон ӕвзагӕй олимпиадӕйы регионалон къӕпхӕны ӕдӕппӕтӕй бацархайдтой 193 скъоладзауы. Се хсӕн фараст ӕмӕ иуӕндӕсӕм къласмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ. Ӕртыккӕгӕм мартъи та сӕ зонындзинӕдтӕ сбӕрӕг кӕндзысты ирон литературӕйӕ. Ӕмӕ кӕд абон ахуырдзаутӕ ерыс кӕнынц, цыргъзонддӕр чи у, уый сбӕрӕг кӕныныл, уӕддӕр ахсджиагдӕр у уый, ӕмӕ йӕ се ппӕт дӕр бӕрзонд ӕмвӕзадыл кӕй зонынц, сӕйрагдӕр та уый, ӕмӕ йын аргъ кӕй кӕнынц. Калоты Дзерассӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.